Phung kaham jotono no haino hai lamsogo Borok Naimung vlog o. Kha khlai norok jotono kaham no wngna hinwi, chwngbo kaham no. Tabuk khe kisa ready wngjak, market o thangna hinwi, ani logini bai chwng khoroknwi no chwrai khe thangya. Ani rukutu borong kha. Ani rukutu. Oh, mankha. Mankha? Mankha. Chalo. Khaidi. Bwsai papa la. Chwng tini Beksara bo thangwi hapnai, ani dada no nainani. Khna nai. Kok bai khna nai hinwi de. Olo khe bo khe nai. Aro hwnkhe tara khe hinwi emne thanai de hinwi swngjak. Hwnkhe haino berainani ba dukan rogo thanani khe bo kisa phano thangna nangjakya. Hwnkhe chwng Kumarghat o khe to dukan o se thangnai. Ani bwkhanai kungwi tongkha. Hwnkhe tabuk ongkhor khe wngkha video khaiyani daisongno thangkha khe daibo sori hamya wngmani balukjak hwnkhe thangwi nairok mani yakho hwnkhe aboni tini ang thangkha ba habwi phaina hinwi tongkha da. Tungma se tabuk sati manani olo watwi rogo hwnkhe bai bai phano mane kun jaga pathangnani phano sati kwrwi khe problem wngde tei hinwi. Bo khe bike pollution khlainai o jaga kisa bathakhe. Tole deraibo. তাহলে দিও, আমরাও কুমারগঞ্জ যাবো গা। Pollution dogano se bathaknai, current bo kwrwi, online o se kok khaina po. O bwrwi rok yang twi thana naimani bike photo buna naitongkha thangwi ang tong. Ang no phirok twi khaina hwnma se, wngya pollution kwrwi khe olo khe fine rok kwrwi ma tongmai se. Mane pollution le bwswk da, fine ma rwmano 500 600 wngnai ang twi hinwi kok sago ang khe ler khe emni se chwng nokni ongkhorma bo ler kha hwnkhe ba. Kwrwi bedsora bo hamna hinwi tong sure kwrwi kho, karon khe chwraino yang khe thangna phunukjak. Thangna aswk bo duita duita hwnkhe. Ta lanai tabo. Phunuk laijak. Bupha bwsani banta, aswk khe oborok khoroknwi ta ani to paiya. Ortho chwlarokni dukan, mane bwrwirokni tongo, naiti rok hinwi manai. Kang khe to oro choice bo wngla hai mani naliya, boni banta, boni kam chwlai nakha, nogo thangwi phunuknai tam tam nakha. Hus, obo, omda. Iya, obo rok sai baba. Tabuk khe ongkhorkha tungmani tei manwi mwnwi paina muchungliya kisa phano, mane kun dogano se hamna muchungliya, bupha bwsa ri paikha aswkno hwnkhe tabuk khe phirogwi tongo nogo thanglai sinai tungma bo tungma bo tei sabai lab se kwrwi kha bo aswk khe tungo hwnkhe tei oro aste aste Kumarghat o kwbangma shopping mall khulugwi tongo nokno phunukgano, Reliance bo tongo tei kaisa hwnkhe tamo tongo Max tongo. Iko o jaga khe Max shopping mall hwnkhe manwi bo kaham kaham no tongpho bui salaio hwnkhe ang khe to hap maliya tini tungmani next time rogo phaikha hwnkhe hapano. Obo khe Reliance hwnkhe oro to saimano bwrwi rokni bagwi manwi kaham kaham tongnai oro bo hap maliya next time o hapnai. Bedsora thanglai tonglai o taino kisa naithai kheno jokhon phaikha hinwi. Hwnkhe bar bar bo tai phaina ang la, ang twi hinwi khe thanglai tonglai o. Tungma bo tai satung bo do phungo phai phuru khe to kisa phano tungya. Tabuk khe aswk khe tungmani. Ta thangna swkang. Pura ang o phul hata iya khe chumui phai hai nai. Ani obo hwnkhe to soman ma. Chibuk. O ma chibuk se lai thanga parwngwi. Tabo hapani chibuk mar hwnkhe. Miya bo sini nogo chibuk mankha na. Rice mill, rice mill bisingo ayang paira bwtha, bwtha bai khe bo ang khe to mang maliya. Hwnkhe nokni joto borok no ayang bachwi tongo. Dara tongwi na bachwi khe ang logini bwsa ama babu ei ulpat khlaijak. Rang kha mai bo bosajak, mui bo bosajak wngwi thang maliya phuru. Thang tongmani. Satung satung, tini chwng hai phailaikha tini. loge nono daino bo bai wng sori rok hamya tabuk boyos bo wngkha bwle 100 dang khna daini. 100 kaya kho kao no tei bisi kwrwi khna purang sukha bo. Hwnkhe tob se ragwi se tongma kwlai kho. Hwnkhe nuga nokno thangwi. Daini nogo sokphaikha eko dai. Sori bo kisa hamliya bo. Boyos wngkha, pura bo wngkha hwnkhe. Apple bo chwla naithok kuta o aswk aswk. Bo hai o boyoso bui aswk naithoknai se kwrwi. Tabuk khe no chwla naithok. Hwnkhe sori kisa hamya wngkha, kokrok kom mankha. Ani jire ta aste aste boyos wngkha, khe bo sikla wngsina bwkha. Hwnkhe chwngbo tei kisa tongo thanai, chwraini master bo phone khlaikha, thang poriliya, poriliya bo tei kisa master pori tong ponai, taibo kisa koro sagna, tei video khaima to khaiano, nai nwngbo roko sidi tai, bo bisi bachai rok tongmaya, achugwi rok tongmaya, tongmana. Nang Tabukno mai se paikha yong songni nogo sok paima to nokno phunukha hwnkhe takhe to mai se paikha mai se ema se chari chari ni chai pailaikha hwnkhe bwsa khe tuition pori o khe yong song yong bwrwi songni room o jaga kuaisa khe nang bongno khe mane dalung rok bwle aswk khe kuaisa laio borok kuaisa ma bo aswk kotor kotor se. Kere. Na de de. Ganesh babu. Babu ta VIP wngjak. Tabuk thana swngkha, kuai bo sanya kha. O yong bwrwi sono phunukgana. Nangma. Yong bwrwi. Agi o sajak oro phaio, tin char bar no video khaikha khe yong bwrwi. Amani basi kwlaio, amani bwtani. Bihik yong bwrwi. Tei masa khe to ulongo raja wngjak. Ulongo raja wngwi bokhorok to hao se thwi tongkha. Bini phunukgana. Game thwngwi tong. Turut turut khe yong dai khe yong. Joto nogo tongbaio. Thangsina se chwng tabuk. Chwrai le beng thangkha kubuino. Berni thangkha. Maisa mani dai khe thusi tongna nai yong bwrwi. Sosa nai da, sosa je mano, sosa khe tongsi tongkhe, sairi si to. Olo khe wngkha tongnai bwla. Hapang bo pokjagwi se, pokjagwi se thangna. Chwng phai nai, pokjagwi se thangna bo. Chwngno se siniya hwnkhe bumung kha ba mano naila. Kangkung bini. Mai bo chakha, chwng tak thanglai sinai. Do. Ulo tei waisa phainai do. Ha? Bike bai phaio. Hemka do. Tata. Hwnkhe yong bwrwi thalai sinai do. না, এটা দূরে যাইতে হইলে কিতা পয়সার মতো বলতে লাগে। চলে আসে না নি? দেখ না। Yong thalai sinai. Chwng than sinai. Jaibo ekhon. Hwnkhe thangkha do. Gor phaima se taini nogo aro hap thangma salai sinene. Haini no lama tongtho tini chwng o khe se hap. Bithi le mamkha. Bithi mamkha. Bithi waisa 10 pata twi phaikha. Nogo sok paikha, nogo sok pai akoi se twi tukui akoi mairok to chai phaikha aro no twi himi tukui akoi. Bwsano tuition rwikha drawing school o, drawing school ya drawing class o. Hwnkhe ta to bo aro thangjak pheno twi tuku bai khe Maggie rok cha rwkha kurkha aboni bagwi mane bo mai kaham khe chajak ani vlog khaina se time manliya. Karon khe Mane bosa aswk yani khana kha bwkha tongthok ya kha twi niji phat phat twi tukuwi se bono megi songwi charwi hoka tao to thangkha bo. Muya naiphai phaimani khana chakhaijak songmano muya achaijak tong hwnwi. Hwnkhe koi ekta tongkho obono songani khana. Chakhwi di borok. Bwsano school tuni phaiwi olo wngkha phai chakhwi wngkha phainai muya phai phainai.